Lusungu pa kuzgika kwithu. Sabata ya chitatu ya Lenti. Monire mose ŵabale ŵakutemweka mwa Yesu Khristu. Chifukwa uli Yesu wakapempha maji kwa mwanakazi mu Samariya? Kasi iyo wali nadi na nyota, panji wakupangiska kuti mwanakazi uyo waŵe na nyota yikuru? Mu Uthenga wa Muhanyeuno, Yesu wakukumana na mwanakazi pa chisime cha maji nyengo ya muhanya. Nyengo ya chitukivu na kukhala kwa yekha. Chifukwa uli? Chifukwa chisomo kanandi chikukumana na ise mu ukata withu. Yesu wakayowoya za maji gha moyo. Kasi maji aya ni vichi? Chitemwa cha Chiuta ndicho chikukorweska mtima uwo ukufipa mtima. Chifukwa uli Chiuta wafumbula vinthu vya mudasi mwa chitemwa? Kuti tileke kumukozga soni, kweni kuti tumuwire kuti wachire. Para lusungu lwafika pa unonesko, vinthu vikusintha. Ŵanthu ŵa Israele mu mapopa ŵakaŵa na nyota ndipo ŵakakayikanga. Ŵakafumbanga kuti, kasi Fumu yili pakati pithu panji yayi? Kweni Chiuta wakapereka maji kufuma mu chalaŵe. Paulosi Mutuŵa wakutikumbuska kuti Chiuta wakupungulira chitemwa chake mu mitima yithu kwizira mu Mzimu Mutuŵa. Fundo njakuti, Chiuta wakuzerezga nyota yithu yayi, kweni wakuyizgora. Francis Mutuŵa wa ku Sales wakuyowoya mwa lusungu kuti, palije chinthu chakukora chomene kuruska kuzika, ndipo palije chinthu chakukora chomene kuruska nkhongono zanandi. Yesu wakuchichizga ŵanthu yayi kuti ŵasinthe, kweni wakuŵachema kuti ŵasinthe. Kasi Sabata ya Lenti iyi ikukhumba vichi? Kuti timanye kuti tili na nyota, kuti tifike pa chisime mwa unonesko, kupokera maji ya umoyo ayo Khristu wakupereka. Vinthu vya uzimu. Lurombo lwa kufuma pasi pa mtima. Chakumwa chimoza chakubisika chikaperekeka kwa Chiuta. Nyengo yimoza ya kugomezgana mwa kuzika. Tiyeni tiŵe ŵakuzika mwa lusungu lwake. Amen. Khalani nga ni Yesu.